Mae'r lliw yma wir yn gallu tando chi fan hyn. Oherwydd mae gwyrdd llachar iawn dyn ni fan hyn. Goose Island wedi chreu, a maen nhw'n amlwg yn cadw lan gyda themau tymor yma. Oherwydd y flwyddyn Tsieineaidd, wrth gwrs, a fi'n credu mae rhywbeth fel yr tiger a pethau wen. Ni'n gweld lot o prins anifail yn bobman, enwedig ar y nafiled yma o'r llefydd trofannol, felly ni'n gweld y cheetah print dros waelod hon i gyd. Ti'n just troi rown i ni nes, allwn ni weld y gwaelod i gyd wedyn. Patrwm y rhedeg ar y blaen ac ar y cefn, bob math o le, diwioch nes. Beth maen nhw wedi gwneud unwaith eto, mae hon yw dod i hon gyda gymaint o liwi ynddo fe, bod chi'n gallu cymysgu beth chi moyn gyda fe. O'i dim yn fan hyn am trwser tawel iawn o ran lliw, y par o sandales syml sy'n gweithio'n gred. Ond, os chi'n licio'r lliwiau llachar, ewch am binc tywyll ar gyfer y trwser, lle chi'n mynd am porffor neu melyn. Mae gymaint o bethau i wneud gyda hon. Na'r tunic maen nhw'n disgrifio hon fel, ond wrth gwrs, gallech chi wisgo yn gret ar gyfer ha fel ffrogfych os chi'n mynd o'r lan o'r traff, taflu rhywbeth uwch ben yr wisg nofio, cotwm sy'n mynd i sychu yn gyflym iawn. Unwaith eto, os chi'n mas gyda'r hwyr, gallech chi'n mynd i par o sandals bach mwy ffansi. Bydd hwn yn ffrogfych gyda'r nos hefyd. Ffordd gret o bacio ar gyfer gwyliau fan hyn yn dod o Goose Island. Neis iawn. Wel, byddwn ni'n gweld chi o bell nes. Yn bendant, yn bendant. Mae gweld y lliwiau llachar yma'n neis, achos mynd eich chi dwmlo am tywydd braf ond yw eich. Wrth gwrs. Nawr, ni chwarae bach mwy diogel fan hyn lle mae'r patrwm y cwestiwn, oherwydd print anifail yw'r patrwm, ond wrth gwrs, yn lle'r brown ni'n gweld yn arferol, a'r glas ni'n gweld yn ymal mewn print anifail, y lliw pink, sydd ddim yn gret gyda'r jacket. Mae'r cyfan yn dod fan hyn eto o The Closet yn Aberystwyth. Wy'n hoffi'r ffaith bod y jacket mae wedi colli liw. Dwi'n licio'r faded look na. Ie, a sy'n golygu mynd eich chi dwmlo bach mwy hafedd yn diwech, chymod? Felly wedi colli liw, mae hon wedyn yn golygu, gallech chi wisgo'r jacket gyda tipyn o bopeth, dyw i ddim o'r llachar, byddai ddim yn matcho, neu byddai'n clasio gyda lot o bethau. Mae Loris wedyn, yn flin fi'n cofio enw, yn gwisgo body. Hynny yw y gwisgoedd un darn yma ar y botwnau rint y coesau sy'n golygu bod chi'n cael yr olwg llyfn yma. Os chi'n cofio dynol i ddiwedd yr 80au, dechrau'r 90au, oedd y merched i gyd yn gwisgo'r body pryd hynny, chymod, yfe? A unwaith eto, maen nhw'n ôl yn ffasiwn nes rai blynyddau. Tipyn o drafferth, fel chi'n gwybod, i fynd i'r tŷ bach. Ie, achos mae poppers wedyn ar y gwaelod. A ie, mae'n cymryd bach o amser i fynd i'r tŷ bach. Bydd yn onest, Alan, ti'n falch na bod ti ddim yn gofod trafferthu ar rhywbeth fel hyn. Mae eisiau feddwl o flaen llaw, does? Mae eisiau baratoi. Yn bendant, ond mae'n rhoi'r olwg llyfn hyfryd yma i chi hefyd. Os chi'n un rhain sydd ddim yn licio'r crys tŷ yn codio'r trwser neu codio'r sgart. Y sgart yn asymmetric yn y blaen, mae'n modern iawn, a wedyn wedi dod i ddeu beth maen nhw'n galw'n gladiator sandals unwaith eto. Chi'n gweld wrth y prisiau i gyd o'r closet, mae'r prisiau yn resymol yn bob un dim i edrych yn stylish iawn gyda'r Gwanwyn. Neis iawn. Hoff iawn o brint anifeilied. Nawr mae dyn ni Sian ôl. Sian, siop Lighthouse. Nawr, mae pawb adre'n gwybod i fi wrth y modd â jacket denim. Mae jacket denim yn mynd gyda tipyn o bopeth. Ond, dim pob jacket denim sy'n gweithio. Mae hon yn gweithio oherwydd y toriad o dan y fraich fan hyn, chi'n gweld bod siap eich marchetaeth sy'n glynu bach mwy at y wast. Mae'n rhoi bach fwy o siap i Sian fan hyn. Hefyd, wrth gwrs, mae'n flodeuog. Ydy, Mae hwnna'n gweithio'n gret. Nawr, i'r bobl adre sydd yn licio cael gwerthu arian, mae hon hefyd yn troi wyneb i waired. Dau mewn un. Mae Sian wedi bod yn ymarfer hwn gyda llaw os rhyw 2 awr cyn dod ar raglen i sicrhau bod hi'n neud yn gyflym. Crys tŷ gwyn, os dim eisiau dim byd fwy, ond y jacket wedyn, sgwylwch, yr un siap hyfryd, a just twtch o'r blodau. Felly, os chi ddim yn un sy'n licio denu gormod o sylw, mae'r lliw fan hyn wedyn ar y collar a chi just yn gweld ar y lining. Gwisgo fi gyda jeans tywyll fan hyn, a'r jeans tywyll ar gyfer double denim. Chi'n gwisgo'r denim goler y top, tywyll ar y gwylod, neu ffordd arall rownd. Mae'r rhain wedyn yn rhoi bach o lift i'r penôl. Felly, os chi'n twmlo, bod chi'n cyrraedd oedran lle falle bod eisiau bach o help yn chi, bod neb yn gwybod bod angen y help yn chi. Ti'n teimlo'r lift na? Jeans, mae'n gret. A wedyn, wrth gwrs, o'n i'n gweud bod Lighthouse yn mynd i agor siop sgidiau yn fuan iawn. Maen nhw'n neud bob math o trainers vegan, a mae rai fi weid, mae'r dewis yn hyfryd yn y siopau. Gan bod hi'n dderbyniol nawr i wisgo trainers i bob man. Ie, yn licio reina. Neis iawn, diolch yn fawr. Neis iawn, diolch yn fawr.
A digon o liw fan hyn i orffen. Wel, ni'n gorffen fel hyn nawr mewn ffordd eitha merchetaidd, ond i ni, mae hon yn bert iawn fan hyn ar Katie, mae rai fi ddweud. A nifer o liwiau pastel ysgaf, mae lliwiau sobeu hyd yn oed yn hon hefyd. Hon yn dod o Joy yn Abereiron, a mae lot o ferched yn nhw'n hapus iawn o hon, oherwydd mae'r llewis yn gweithio mor dda. Chi'n gweld, mae llewis mawr llac dych chi, ond mae'n cuddio'r pechodau, os pechodau dych chi, a bych chi'n twmlo bod chi moyn cuddio nhw. Yn lapio gwmpas y corff, mae'r belt yn mynd row ddwywaith, felly mae digon o le yn hon ar gyfer gwahanol sizes. A gwedwch bod chi'n mynd mas am ryw gino ffein, a bod chi'n penderfynu gael 3 cwrs a gwyn, gallwch chi llacio'r belt yma, neu ffrog bach mwy llac arno chi hefyd. Tricks bach. A tricks adeg yma'r flwyddyn gyda hon unwaith eto, bod chi'n gwisgo hon a bod chi'n dod i Crys T i fatio dan y gwylod. Nawr, mae'n gwisgo bandyn ar ei gwallt fan hyn, Katie, a just tynnu sylw, fori, mae Hugh Fash yn mynd i fod yn gwynio yn Rydaman. Oherwydd, mae cwmni Pretty Little Props sy'n arbenigo yn bandiau gwallt yn gwynio am 24 awr i greu bandiau'r arian i gyd yn mynd i ryw crên. Felly, os chi'n Rydaman, gylwch hibo yr orsaf bysys a byddai fan hyn ar y peiriant gwynio.